No ja, see on, vaata, ma olen nii vana inimene, minu hullu panemise ajad jäävad seks pistolse aega, nii et ma joonistasin punase värviga jope selja peale seks pistolse ja käisin ehmatasin Haapsalus tänaval inimesi, röökisin neile kõrva ja need inimesed hüppasid. Vahel pidin peksa ka saama. Issand jumal. Äkki minu 18. sünnipäev oli selline tõesti, noh, ikkagi viisakalt hullu panemine, selline, et nagu kõik ikkagi terveks on ju, inimesed olid mõistlikud, aga lihtsalt kui vaba ja tore oli olla ja tõesti sai elu nautida. Ja see oli selline moment, mis kohe tuleb pähe. Eesti hipofestival, jah. Seal sai ikka hullu panna, nagu seal ei pidanud nagu maski kandma, seal on nagu maski piirangud. Seal küll tehti testi, aga muidu sai Eesti nagu hullu panna selles mõttes.